przerobił w naszej Polsce 35 lat, z tego 19 lat na kopalni, na dole. No i teraz mogę się poświęcić, powiedzmy, temu, co lubię, czyli rodzinie i mojej pasji gołębiom pocztowym. To były najlepsze czasy za bajtla, uważam, bo wtedy praktycznie na każdym placu były gołębie. Nie? Na każdym placu gołębie były. No, mnie to od dziecka się podobało. Ja latał na sąsiedni plac do sąsiada podpatrywać te gołębie. Tak, mnie się podobało, żeby one furgały. No, czasami mi się tam zdarzyło kamieniem ciepnąć, sąsiad mnie dorwał, wyczepał mi 4 litery. No wiem, że to było złe, bo gołębi nie powinno się gonić. Miałem chcę te gołębie, no tata mi powiedział, że mogę się chować 3 pory, czyli 6 sztuk. No ale jak to bajter, no potem już było 12 tych gołębi, żeby tata tego nie widział, tak sobie wypuszczał na raty. No tata mój robił w biurze, czyli robił od 7 do 3. No to jak ja przyszedł prędzej ze szkoły, to wszystkie 12 było na daszku. Tata przyszedł i padowala z tych gołębi. No, tato, to nie są wszystkie moje. Pada, synek, ty mnie sam nie bajeruj i no weź 6 gołębi zlikwiduj, te co ty uważasz za stosowne, po ty jest wtory, a jak ja ci zlikwiduję 6, to mogę ci zlikwidować nie te co ty chcesz. Swego czasu miałem taką ulubioną gołębica, Kaśka się nazywała, dożyła 18 lat i musiała się pożegnać z tym światem. Ale to tak jak ona była na locie, no to ja był cały chory. Nie? Ja był cały chory, się tego nie było, żeby ona się nie straciła, żeby ją kajaszczą po drodze nie cylnął. To było zawsze hobby, bo ja te gołębie trzymałem prawie 50 lat. Teraz się to bardzo zmienia. Teraz się to stało pomału zawodowstwem. Z czego dużo tutaj, szczególnie hodowców na Śląsku, się nie raduje, bo my tu na Śląsku mamy takie tradycje właśnie, że my to traktowali jako hobby. Ale teraz po gołębie sięgnęła srogo rzesza ludzi bardzo bogatych. Określone zadania miała zawsze kobieta i określone miał hop. Nie? Kobieta to był dom, zadbanie o mieszkanie, o rodzinę, o to, żeby było posprzątane, żeby dzieci były czysto oblecone, żeby było co jeść. A hop miał za zadanie na ta rodzina zarobić. Nie? No i to moim zdaniem było dobre. Ja wolał iść na dół, ja robił w ścianie i ja wolał zrobić szychta w ścianie, niż zajmować się domem. Ja to doceniam, że ta kobieta na Śląsku naprawdę, ona miała dużo trudniejsze zadania niż ten górnik, który ciężko musiał robić na dole. Robiąc na dole, miałem kolegi, kierownika, który był z Rzeszowa. Nie? No i ja przy nim to ja starał się gadać po polsku. Nie? No ale kiedyś my byli na takiej imprezce, był to taki nadsztygar z Siemianowic, to jest taki rdzenny Ślązok i mnie to wtedy bardzo zaśmieszyło, jak on mi go do Andrzej, ale czemu ty przy tym gorolu starasz się go dać po polsku, jak on przyjechał do nas, niech się uczy po śląsku, nie? No i to moim zdaniem miał rację, nie? Bo my trochę jako Ślązocy, mnie się wydaje, że my się wstydzili trochę te nasze gotki, że my się starali tym polskim ludziom tutaj przybyłym przypodobać. Jak się dobrze układa w rodzinach moich dzieci, jak nie ma żadnych chorób, jak są wszyscy zdrowi, to mi sprawia największe uciechanie, jak po prostu ja jest zdrowy, no bo ja nie mam zbyt dużych wymagań od życia. Ja uważam to, co mam, to mnie to starczy.